Shengshu 4x4 w wersji 5 przychodzi do nas w standardowym pudełeczku z okienkiem z dołączoną instrukcją do opakowania. Waga kostki wynosi około 150 g. Rozmiar to 62 mm. Kostka od razu po wyjęciu z pudełka rusza się płynnie i szybko. Zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne warstwy chodzą bardzo przyjemnie. Jedyne środkowe nadal lekko haczą, jednak jest wykonany progres w stosunku do trzeciej czy też czwartej wersji. Standardowe ciemne naklejki wykonane z dobrej jakości folii. Kostka wykonuje finger shortcuty bez większych problemów. Polecają ją najlepsi speedcuberzy świata. Różnica w budowie jest naprawdę niewielka w stosunku do wersji czwartej. Jedynie w centrach zostały odłożone niewielkie elementy. Mr. Sausage, recenzja filmowa. Polecam.